Anna Kaca, sroczka złodziejka. Koralik złoty, słońcem utkany, sroczka złodziejka w dzióbku trzymała. Dam swym pisklętom koralik mały. Dziś taki prezent zrobię im z rana. Potem przyniosła guzik, papierek i stos cudeniek świecących w trawie. Lecz nie myślała o tym za wiele, by przynieść dzieciom dobre śniadanie. Tak na błyskotki jestem łakoma. Trudno poradzić sobie z pokusą. Wszystko, co błyszczy, zostawić szkoda. Biorę, nie pytam, nim mnie wyrzucą. Ach, pani sroko, bardzo nieładnie brać cudze rzeczy bez pozwolenia. Wszyscy o pani mówią złodziejka, a świat uczciwe sroczki docenia. Jutro się zmienię, tak, obiecuję. Do złego nic mnie wtedy nie zmusi. Lecz jeszcze dzisiaj lot pokieruje po cudny pierścień, co błyszcząc kusi. Jutro u sroczki oznacza wieki, bo swe paciorki zbiera już lata. Trudno dotrzymać słowa przysięgi, gdy los świecące figle jej płata. Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.